Malo le soifua, talofa talofa lava. Ia, o lenei itula, ia, ua ae se manatu foi i le Pulega, ia, aemaise foi, ia, o lou nei tagata faatauvaa e tusa ai o tatou tala mai Samoa, e lelei lava le faauma pea o le tatou vaiaso, ia, a o lo o aga atu ai le atunuu, ia, i le faamanatuina, ia, o le Kerisimasi i le vaeluaga nanei, ia, taitaiina ai lo outou soifua ma so matou ola vaivai, ae usi mai loa lau faafofoga i tala faaiu foi o lenei tausaga, ia, 2021. O le aso 16 o le masina lenei o Tesema lea na tauaaoina ai e le Afioga i le Loia Sili a Samoa ia Sua Helena Wallwork ia se tusi na aumai e le kamupani ua faaigoaina o le Fly Aircraft Holdings 18 Limited i Aielani. O lenei tusi o lo o fesiligia ai ma faasea ai lenei kamupani agai i le Loia Sili e tusa o le Tulafono Faafaufautua Faaletulafono agai i mataupu faapenei, lea e mafai ona faaaogaina ai le Vaega 6.5 o le Tulafono o le Ofisa o le Loia Sili 2013, auā lava le mataupu e pei ona lisiina mai ai e le latou kamupani le vaalele 737-800 agai i le Polenisia po o le Samoa Airways. O le atugaluga o lenei kamupani o lo o taua ai e faapea, e matuai sese lava le fautuaga faaletulafono sa faapea ona tuuina atu i le Malo, lea o lo o taua e i ai le malosiaga i le Samoa Airways ma le Malo e faaleaogaina ai se lisi o se vaalele ma toe faafoi atu lena vaalele agai i le kamupani na lisiina mai ai. Atoa ai ma le mafai e le Malo ma le Samoa Airways ona fetuunai nisi o suiga o le faaleaogaina o lena lisi e tusa ai o suiga lea ua i ai le faigamalo. Taua lenei tusi mai le Fly Aircraft Holdings e faapea, e matuai sese o lenei fautuaga faaletulafono ua faia, ma e leai se aia a le Malo e faaleaogaina ai le lisi o lenei vaalele. O le isi itu na taua e le kamupani lenei, e le o i ai ma se fuafuaga a le latou kamupani lea sa lisiina mai ai lenei vaalele e pei ona faia i le maliega ma le Malo o taua ai tulaga i le faaleaogaina o lenei lisi. I le isi vaega o lenei tusi o lo o faaalia ai, e le faapea ua suia le faigamalo ona le faataunuuina ai lea o tuutuuga ma maliega ua maea lelei ona sainia e le Malo ma le Samoa Airways e tusa o lenei lisi o le vaalele e pei ona faia. Faaalia foi lenei tusi e faapea, sa faia ma le atoatoa le maliega a lenei kamupani e le i faia afaafa e tusa o le lisi na sainia ma le Samoa Airways ma le Malo, ma ua maea ona uia uma auala faaletulafono e tatau ona faatinoina. Na taua e le alii faatonu o le Fly Aircraft Holdings ia Marcus Miller, ua tele, ua tele le afaina o le latou kamupani ona o tulaga tau peimeni lea ua le mafai ona faia e le Malo o Samoa atoa ai ma le Samoa Airways e pei ona sainia i lenei lisi, ma ua matuai afaina ai ma le latou kamupani i tulaga tau seleni i lenei vaitau. O lo o faaalia e Miller i lana tusi, afai lava ae tumau le le mafai ona faatino e le Malo o Samoa atoa ai ma le Samoa Airways o tulaga uma o le totogiina o le lisi o le vaalele e pei ona faamatuu mai, o le a uia loa ala faaletulafono ma fautuaina ai le Malo e faapea, o le matuai sese lava o fautuaga faaletulafono lea o lo o limataitaiina ai latou faaiuga, ma lea na fua i ai foi le faaiuga e pei ona faaleaogaina ai le lisi o le vaalele lenei. E 7 aso lea na tuuina atu e le kamupani lenei e tali atu ai le Malo aemaise o le kamupani vaalele a le Samoa Airways e tusa o atugaluga e pei ona faaalia. Mo le silafia, o le masina o Oketopa lea na faaleaogaina ai e Samoa ia le lisi ma lenei kamupani ona o mafuaaga e pei ona faaalia e gau ai le Malo ma e a faaauau ona faatino e leai se tupe mama e mafai ona maua mai ai lenei vaalele. Nisi o tala i le mataupu a le sa avea muamua ma leoleo suesue po o se prosecutor ia Kamtan Stanley, lea na molia ona o tuuaiga o le fasia tagata paivalea e pei ona maliu ai se alii talavou e 20 tausaga mai le afioaga Vaiusu. Ua faaleaogaina ma solofua le soligatulafono o le 45 po o le assault e pei ona suia ai lona moliaga i le Faamasinoga Faaitumalo. O lenei faaiuga na fofogaina e le Afioga i le Faamasino ia Leota Raymond Schuster. O Kamtan sa molia faatasi ma se tasi o matai ma le afioaga o Vaiusu ia Ulugia Lomalasi Laufili, lea foi na suiina atu ai le faaiuga lava lenei e tasi e faaleaogaina ai ma solofua moliaga mo ia. Sa faatonuina i laua uma e le Afioga i le Faamasino ia Leota ina ia o la totogiina le tai 250 mo tau o le Faamasinoga ma Leoleo. O le tausaga e 2019 lea na molia faatasi ai i laua nei e leoleo i le maliu ai o se alii talavou e 20 tausaga ia Faileaso Penetito Toma, lea e faapea e fai sina tuga o manuaga o le ulu ma foliga o si nei alii talavou lea na mafua ai ona uma lona ola. O lo o faaalia ai le tiga ma le mafatia o le aiga o lenei alii talavou, ona e foliga mai ua le iloa po o ai o le a tuuaia i le mafuaaga o le maliu o si latou atalii pele, aemaise lava o manuaga lea e le fia tilotilo i ai se tasi lea na mafua ai lava ona maliu. I tolaulauga a leoleo na faaalia ai na faaoolima Kamtam le alii talavou lenei i le taimi na maua ai o lo o i totonu o le lapotu moe ma lona toalua a o lo o momoe. Peitai na matua teena e Kamtan ia manuaga nei, ma ia faaalia ai e ave le tama i le ofisa o leoleo i le po lea na tupu ai le faalavelave, e leai ma ni manuaga tuga sa ia te ia, ma sa mafai lava ona savali le taavale a leoleo. Tala mulimuli e $75,000 Amerika le tupe faatulagaina po o le bond e totogi e le sa ia faafoeina le taavale lea na maumau ai soifua o tagata faigaluega e toafa le Starkey Samoa ona faatoa mafai lea ona tatala i tua e faatalia ai lona faamasinoga. I tala mai Amerika Samoa na faaalia ai o le aso Lulu lea na tulai ai le alii lenei i le faamasinoga faaitumalo a le Territory e tusa o moliaga o le faafoeina o ona ma le faatautala o se taavale ua mafua ai le fano o soifua o nai nei tagata faigaluega e toafa. O lenei faalavelave matautia e pei ona lipotia mai Amerika Samoa i le afioaga o Satala i luma luma tonu o le kamupani a le Starkist. Na taua ai na masau atu le taavale lenei e pei ona tuli atu e leoleo ma le mafai ai ona faafoe lelei ma soa ai se isi taavale na tu i luma o le kamupani e piki nisi tagata faigaluega ma tofu sao ai loa i totonu o le pa a le Starkist. O i latou e toafa lea ua maumau o latou soifua i lenei faalavelave, o Faasaulala Ahoni, o Levao Ierome Vili, o Alatina Faleasi ma Taumaoe Filipo. O le sa faafoeina le taavale ma o lo o taofia pea i le taimi nei o Chanel Lafua, ma ua faaalia o lo o i ai foi isi ana mataupu e le i faia ai se faaiuga a le Faamasinoga i soligatulafono lava o le ave taavale ona. E avatu ai faamaisega a tatou tala fou, ia, po o tala mai Samoa, ia, i aiga, o taitoalua, o fanau, ia, o nai tagata lea ua fano soifua, ia, ona o le tagata faatautala ma le lē faautauta lelei e ala i le faafoeina o nā o taavale. Ia, o le tepa na i tatou tala mulimuli o lenei foi tausaga, le atunuu pele aemaise o nai a tatou paaga. E avatu ai lava le agaga faafetai aemaise o le faamalo a le Alii Pule, le Tamaitai Pule, le Pulega ma le aufaigaluega atoa ia a le Loa Bay, aemaise le auaunaga lenei o le tatou Tala mai Samoa i le avea pea o le matou auaunaga e fai mau paaga i lea aso ma lea aso, le savaliga o lenei tausaga. Ia, pau lava ia se tala, ia aualiitia le Atua i fuafuaga uma o lenei Kerisimasi, ia aua ne i ai ni faalavelave e tutupu mai, ia maua pea le filemu o le pepe fou, ia i le faatalia lona afio mai, ia aua lava le lalolagi agasala. Ia manatua, o lea ua amata poloka a leoleo po o le operation faapitoa o le Kerisimasi. Aua la ne i i ai sou mafaufau o oe le fiafia e ave taavale ona e te sao mai ai. Vaega uma o lo o i ai pou a leoleo lea ua uma ona logo mai e le afioga ia Auapaau. Ia, e tau atu i le mamalu o le atunuu, aua ne i i ai se fuafuaga e tofotofo se isi i le ave taavale ona, ona o lea o lo o tulai mai pea faalavelave i luga o le alatele ma maumau ai soifua, ia, ona o le lē faautauta lelei. Ia, a o le tatou tala mulimuli lena, pei ona tuuina atu, ia, tatou toe feiloai i se aso i luma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae mo le taimi nei, toe avatu ai faamanuiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou i lo outou paia ma lo outou malu mai ia i matou nei, Tamaitai Pule ma le Alii Pule, ia ma le aufaigaluega atoa, maua se Kerisimasi filemu pei o Iesu le Tupu lea o le a afio mai. Ia, aua le le celebrate ina foi gale i le i le matuai ona ia ma tutupu ai nisi faalavelave le au ia lau puaa tamafaiga ia ae na ona tuutuu atu i autafa. Ia mo le taimi nei, ia faamanuia Iesu le pepe fou ia te outou ma outou aiga, tatou toe feiloai ai pe aulia i se ola vaivai ia ma so outou soifua. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu, Merry Christmas, tofa soifua.